これ、ここね、7点。8点。デコレーション。At anong gagawin nga ba dito? Ay abangan. Ayan guys. Ganito. Samahin siya. Alisin na. Pati yung flower nung ganyan na nakaraang taon. Na nakaraang taon ay ito. Ayan. そしたらリンちゃん全部見るから私たち。おお、私も見る。落ちる。リンちゃんはね、ロール橋落ちるのがね、覚えてるの。うん、覚えてる。そうですよ、日本語だから。私英語しか覚えてない。London Bridge is falling down, falling down。それですね。日本語は何だっけ？もう一回。はい。どうぞ。ロール橋落ちる落ちる、うん、明治さんのズズズズズズ。お母さん決まってるのかな。何もない、何も決まりないでしょ。レレレね、いいよね。なんか髪の毛の縛りでも。おお、あ、そうか、それも買ってるじゃなくてね。そうそうそう。こういう感じでもいいんだよ。Sisindihan ulo siya from here dito sa bahay para ibabalik siya doon sa cemetery. Ayun, ayun dito. Halad naman. Ayun. Nana rin tao ka eh. ハチだけでお母さん、ハチ。レイちゃん食べられる。あいやー、ビデオやってるよ。6、7、8。8歳。ピースだって。はい、ピース。こっち。はいよー、はい。オッケー。じいちゃん、ちょっと待って、じいちゃんが座らない。あれこげならないから大丈夫。あれこげならない、大丈夫よ。はい。いいよ。はい、どうぞ。はい、こっち座って。はい。はい、こちらこっち。はい。はい、座ってる。座ってる。座ってるね。ハッピーバースデー。ありがとう。
おー、上手、おめでとう。はい、消して。イエーイ、おめでとう。私はね、私のこと飲んでる。暑くてない時、暑くて、うん、であんまり硬いと食べられない。これエーテル、ここにね、なってアーティン、あのデコレーション、あと、あの gagawin nga ba dito ay abangan. Ayan guys, ganito samahin siya. Alisin na pati yung flower nung ganyan na nakaraang taon. Yung nakarang taon ay ito. Yan. Yung tali nila guys. Para sakyan ang ilang kabayo. Sasakyan ang mga kabayo. Papunta sa kanilang lugar pagbalik. Ayan. Yan ay pagbalik natin ay susunugin na siya. Ayan, sa sobrang init yung bulaklak ay tunaw. Ayan guys, ganito dito guys. Ayan, akyat doon, tatanggap na, ay isusuli na yung ano, kaluluwa sa opera. Ayan guys, ang bibigay kayo dyan. Doon din. Ayan lang, ganyan guys. Oh. Ihatid na sila, tapos na, so kailangan na silang sigaan. Ayan, parang hindi madilim ang kanilang daanan pag gilabi sila. Ayan, that's the end of our obong, our obong of the year. Hindi lahat ng mga nandito sa Japan ay ginaganyan, pero masasabi natin na lugar sa lugar, depende sa lugar kung anong ginagawa nila sa kanilang tradisyon.